todos, hoy les contaré el cuento La gotita de lluvia. Un día oscuro y tormentoso, una pequeña gotita de lluvia cayó de una nube y voló rápido y más rápido a través del cielo. Una ráfaga de viento empujó a Gotita de lluvia y entre vestidos deslumbrantes de color rojo, naranja y amarillo se encontró dentro de un arco iris. Disfrutando de aquellos hermosos colores, Gotita de lluvia resbaló por el verde, el azul, el añil y el violeta, hasta que otra ráfaga de viento la lanzó volando fuera del arco iris. Splash, cayó la gotita de lluvia en un charquito poco profundo que había sobre una enorme roca. Splish, splash, splosh, montones de gotas de lluvia caían a su alrededor, hasta que el charquito se desbordó. Gotita de lluvia resbaló por un lado de la roca y fue a parar a un arroyo. En ese arroyo, Gotita de lluvia recorrió el bosque mientras rebotaba de piedra en piedra. Jugó con brillantes pececillos que nadaban rápidamente en el agua, mientras un ciervo y un conejito que se acercaron para beber lo veían. Gotita de lluvia jugó a perseguir las ramitas que unos niños sonrientes lanzaban al agua desde un puente, y se divertían sorteando las hojas que se arremolinaban en el arroyo. Al cabo de un rato, el arroyo se unió a un río y Gotita de lluvia navegó por la fuerte corriente. En ocasiones, el río se volvía tranquilo y pacífico. Gotita de lluvia pudo ver a un pájaro pescador buceando junto a grandes peces que nadaban lentamente. Otras veces, el río discurría bravo y ruidoso. Gotita de lluvia corrió por los rápidos y las cascadas, sumergiéndose bajo las cataratas para evitar las afiladas rocas. Al fin del río llegó al mar y Gotita de lluvia se fue alejando de la orilla. Acompañó entonces a unos simpáticos delfines que jugaban y saltaban bajo el sol, y escuchó cómo silbaban y chasqueaban para saludarse unos a otros. Un día, la marea llevó a Gotita de lluvia de vuelta a la playa, surfeó por las olas que se estrellaban en la orilla, hasta que finalmente fue a parar a la suave arena. El sol brillaba sobre la arena y Gotita de lluvia sintió tanto sofoco que el calor del sol la elevó por los aires. En el cielo se estaba muy fresquito y Gotita de lluvia se fue a una nube que estaba llena de otras gotas de lluvia. Y así Gotita de lluvia se preparó otra vez para caer a tierra y comenzar otro divertido